Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Ben Kardelen. Bugün arkadaşım Kardelen ile birlikte slime yapacağız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. Bu şekilde o zaman hemen başlayalım. Malzemelerden birazcık bahsedelim. Zaten Aynen. tabak, kaşık. İsteğe göre tıraş köpüğü, biz tıraş köpüğü kullandık. Borakslı su, Tutkal simler var bir de. ve bakın aldık. O zaman hemen geçelim. Evet arkadaşlar, hazırız. Başlayalım. Sen İlk olarak tutkal ekliyoruz. sen ekle. Ne kadar ekleyelim ki tam olarak? Benim için fark etmez. Bu kadar olur. Sen de o kadar ekle. Tabanın yarısı. Yeter mi? Tamam. O kadar. Birbirimize eşit yapmak için öyle kullanıyoruz. Evet. Şimdi karıştıralım. Arkadaşlar biz sim kullanacağız. Gıda boyası, yani boya kullanmayacağız. Evet. Simli yapacağız. Çok güzel kokuyor. Evet. Simimizi ekleyelim istersen. Olur. Sen hangi renk ekleyeceksin? İkimiz de değişik mi yapalım? Benim için fark etmez. İkimiz de değişik yapalım sana. Sen hangi renk kullanacaksın? Mavi var, bir de mor var. Sen hangi renk kullanacaksın? Mavi mi? Mavi mi, mor mu? Sen hangisini kullanacaksın? Benim için fark etmez. Çıkarsana. Çıkaramam. Mor var, bir de mavi var zaten. Burada. Hangi renk kullanacaksın? Biz düşünelim, gelelim. Evet, Evet arkadaşlar, mor kullanacağım ben. Ben de maviyi kullanacağım. Ne kadar ekleyeyim? Tam olarak kaşık kadar falan ekleyeyim. Her tarafına yayacak kadar ekleyeyim. Şimdi olsun daha iyi. Sen de ekledin. Yeter mi? Evet, ekledik. Bu şekilde oldu. Ay çok güzel oldu. Elim şu anda sim dolu. Benimkisi de öyle. Bütün gitti elimiz. Böyle oldu mavi. Cansu'nunkisi de mor oldu. Güzel diye. Biz karıştıralım, gelelim. Evet arkadaşlar. Karıştırdık biz. Şimdi boraks. Evet. İlk olarak az ekliyoruz. Ondan sonra çok ekleyeceğiz. Sen de istediğin Aynen. kadar ekleyebilirsin. Bende mi sıra? Evet arkadaşlar, ben ekledim. Olmaya başladı. Benimkisi olmuyor. Sen de fazla eklemedin. Evet, fazla eklemedik çünkü bir anda fazla ekleyince çok katılaşır diye. Evet. Benimkisi toplamaya başladı. Toplamaya gitti. Evet. Şimdi çok eklemeye başlayabiliriz artık. Sana da ekleyelim. Aa, evet, seninkisi de toplanıyor. Toplamaya başladı böyle. Benimkisi de. Ama simler çok güzel gözüküyor. Evet. Bu arada yüzümüz gözükmüyor. Evet. Olsun, önemli değil zaten. Ben de sık. Bayağı toplamaya, gittikçe toplamaya başladı. Evet. Ben de biraz sık. Tamam. Benimki iyice toplamaya başladı. Seninkisi de. Evet. Kolum yoruldu. Benim de öyle. İstersen durduralım, slime yap. Biz Evet. karıştıralım, aynen. Evet. Bay bay. Evet arkadaşlar, yeterince karıştırdık. Evet, yeterince Şimdi karıştırdık. elimize almayı düşünüyoruz. Tabii krem sürüp. Birazcık daha boraks sosu ekleyelim. Tamam. Sonra da ekleyelim. Şimdi krem sürüp elimize almayı düşünüyoruz.
Ve elimiz berbat bir şekilde. Pullu olmayan elimle alacağım ben. Ben de öyle. Çünkü pullu olunca krem. Çok mu oldu? Olsun al bak ben bayağı aldım. Bu şekilde. Evet şöyle. Elimize sürüyoruz. Ay umarım güzel olur yani. Olur daha doğrusu. Ay. Olmuş mu? Evet. Ben daha olmadım. Kremi yiyeceğim ama. Şu kaşıktakini de alalım. Ay elimize de pek fazla slime yapışmıyor. Biraz ben tabakta oynayacağım. Bana biraz boraks mı eklesek mi? Senin eline mi borak beklesek? Olabilir bana yapışıyor. Ne kadar anlamsızca. Yeter. Bakayım seninkisine bana yapışacak mı? Aa, seninkisi güzel olmuş ama birazcık daha boraksı istiyor. O zaman boraks. Sen birazcık daha karıştırmaya devam et istersen. Derim. Tamam ondan sonra artık olur. Seninkisi de. Karıştırılmıyor elimle yapacağım. Bence de. Çok sıvı mı oldu? Heh, güzel bence. Şimdi kenara Bakayım. çekeceğim. Evet güzel. Zaten biraz oynanınca sonra düzeliyor. Evet düzelecek. Ay, elimde kaldı senin de. Olsun bir şey olmaz. Böyle mavi Kankamla oldu. slime keyfi. Ne kadar anlamsızca. Ellerim sim dolu arkadaşlar yani. Baksana Bu kadarı da benim fazla. Topladı benim simleri. Benim elim Yavaş yavaş açmayı deneyeceğim de. var diye mi korkuyorsun? Şu anda buradaki slime'ları da aldım. Tabaktaki. Arkadaşlar biz biraz daha düzenleyelim gelelim. Bence. Evet arkadaşlar. Şu anda Güzel bir hale geldi. aynen biraz daha boraks ekledik. Çünkü tam olsun diye. La la la. Morun rengi çok güzelmiş. Sim. Mor sim. Evet. Bir dahakine mor Hiç yapacağım. renk koymadık ama yine de rengini aldı yani. Tabak az çok tabaktakini topla istersen. Tamam. Bir dakika bir şeyler yapıştım sonra aldım. Evet böyle. Güzel olmuş ama. Bekle ben de açıp göstereyim. Ama şu anda patlamıyor çünkü daha fazla çok oynamadık. Hadi ak. Ak. Tut. Evet. Cansu'nun da güzel. Zaten kıvamında aynı malzemeler. Patlıyor. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Öbür videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.